Naimbag nga damag, maawis kayo amin kakabsat ken gagayem, nga dumngeg to'y programa tayo. Titimek, tiyo mauawag itiletang. Dayti nga programa tayo, ket para iti amin, ubing man wenno nataingan. Babaen tinainsiriban nga balbalakad, nga maadaw iti sasao ni Apo Dios. No kasano, itinananay nga panakaisagana, titunggal pamilya, ken individual, para iti panangsabet iti may kadwa nga iyaay ti anak ti Dios. Dayti nga programa tayo, titimek ti umawawag iti letang, ket manggigan iti tunggal aldaw ti Domingo, iti oras manipud alas 8 inggat alas 9 iti bigat. Ti Dios ti agninan. Naimbag nga bigat tayo amin gagayem ken kakabsat. Ti Dios ti may daydayaw manen. Iti daytoy nga agsapa iti aldaw ti Domingo. Ket awisen kayo manen nga umaigdingeg kadagiti sasauna ket aginadal tayo apada-pada. Tapno iti tunggal maysa, tunggal pagtaingan. Ngayso daytoy iti panggep ti timek ti mauawag iti letang. Tapno makapagsagana tayo iti may kadwa nga yaay ti anak ti Dios nga ni Apo Jesus. Isungarod kakabsat ken gagayem, awisen kayo. Tapno makipagdingeg, makipag-inadal, kadagitoy nga sasao, tammo tayo makita tayon. Iti panawen na pagbibiyagan tayo ket agtungpalen. Isungarod kakabsat, aramadan tayo ti nabatbati pa ingat panawen. Iti rabaw ti daga, iti panagbiag tayo, para iti panakaisagana, ken para iti pakaidaydayawan, iti nagan ni Apo Dios, ken Kristo Jesus, iti daytoy nga lubong, nga daytoy nga lubong, nga inayayat ti Dios, ngam numantay kasta kakabsat ken gagayem, umayen ti panungpalan na. Isungarod kakabsat nga, gundawayan tayo ti nabatbati pa nga panawen, tapno agdingeg ken agadal, kadagiti sasauna, tapno dagitoy nga banbanag, ket mapagbiyagan tayo bilang paset, iti panakay karita ito, iti sasabet, iti may kadwa nga yaay na Apo Jesus. So nga sakbay ngagtultuloy tayo kakabsat, agtamed tayo mampay, iti panagkararag. Madaydayaw nga mami ken Diyos mi nga nailangitan, iti daytoy nga agsapa ama at tuy nga kumitmi manen kada kayo, dagiti amin nga dumdumngeg iti daytoy nga programa, agrama daytoy nga istasyon ng mga usarem, para iti panakaywaragawag, iti ebanghelyo, iti salunat ken panakaysalakan, kadagiti mamati. Ket bendisyonam nga rodama iti tunggal maysa, iti inkammanen Apo panang itultuloy, iti panangadal, kadagiti sasauyo, bilang paset ti panagsagsaganam ni o Dios. Tinasantuan nga Espiritu nga rodama, titdem kada kami o Dios. Tapno mangted iti panakaawat, panakabalin, ngagbali na paset ti panagbiag mi dagitoy. At agyaman kami o Dios ti panagdengeg mo dagiti nga araraw mi, sublimi ti panagyaman ken dayaw kada kayo. Gapu iti napateganagan ni Jesucristo nga pumiken mangisalakan. Amen. So nga tawen 2024, daytoy iti fullness of time. Full blast. Iti panangasaba, panangisuro ken panangagas ti lubong. Babaen, iti pannakabalin ti maudi nga tudo ti Espiritu Santo, nga manglepas ti trabaho ti Ebanghelyo kadagiti mamati, bilang saksi para kadagiti igiglesia, ken para iti lubong, ket ti panungpalan, ket umay. Sungarod kakabsat nga iti daytoy full blast, iti preaching, teaching, and healing, ada tallo nga paset na daytoy. Panakabalbaliw, panakapabaro. Umunati kapanunutan, uno ti isip, iti tunggal maysa, ti puso, ken kastamot ti estilo, iti panagbiag. In thought, in heart, and in lifestyle. Ngayso daytoy ti kaunggan, daytoy ti kababalin, iti amamin, ngagsagsagana, para iti saserrek, iti langit. Isungarod nga iti umuna nga paset kakabsat, kasano iti panakabalbaliw, iti kapanunutan tayo.
babaen kadagiti prinsipyo iti nasantuan na kasuratan. Ket adda tayon kakabsat iti may kasangapulo ket 5 nga prinsipyo nga may panggep iti kinaemma iti panagkawes. Modesty of attire. Nga kuna nakakabsat nga nakabase iti Genesis 3, 6, ingana ti 7 ken 21, kastamat iti Marcos 16:5, ken Apokalipsis 1:13. Ngay bagbaga nakakabsat iti kasuratan, no anya ti makunkuna nga nalawag ken naananay nga kawes nga daytoy ti umuna nga pagilasinan dagiti disipulos ni Kristo. The prominent mark of discipleship is modesty of dress. Basahan tayo kakabsat. Iti kunana ti Genesis Kapitulo 3, 6, 7, ken 21. Ket idi ti babae, nakita na nga ti kayo na sayat nga kanen, ken makayayo abuyaen, ken kayo, ama makagargari, ama magsirib, pimuros. Iti bunga na, ket nangan. Kastamet inikkan na ni asawa na, ket iso nakipagkaanmet. Ket dagiti matmatada adua naluktanda. Ket namuanda asila lamu-lamu da, idin nagdait da kadagiti bulong ti igos. Ket inaramid da, abidang da. Ket ni Jehovah Dios, inyaramidan na ni Adan ken ni asawa na, dagiti pagananay alalat, ket kinawesan na ida. So nga makita tayo kakabsat ti prinsipyo dito. Ngay di sanpay nga nagbasol dadan ken ni Eva, adda dati nga kawes da. Nga may disimrek, iti panagbasol, nagaramid dati bukod da nga kawes. Kawes nga naggapu iti bulong ti igos. Ngum ti Dios, addamot gayam na kasagana akawes. Nga iyabung na, kadagiti bagi dadan ken ni Eva, nga nagbalin, na parangarang, nga isudaket sila lamu-lamu da. So nga makita tayo kakabsat, jay kawes nga napukaw kadakwada. Dahito ket lawag. Lawag timang liklikmot iti bagi da adan ken ni Eva idi. Ket gapu dahito nga lawag, saan nga makita ti kinalamu-lamu da. Ngay representaran da ito tilawag wenno kinalinteg ti Dios. Biag ti Dios, lawag ti Dios. Ngam, idin simrek iti basol, bukod nga aramid ti tao, iti pinangkawes. Isu nga ro iti daytoy kakabsat, nuapay nga iti daytoy nga intay adalen, apay nga may pabilang, iti panagkawes. A prinsipyo nga day ti Biblia para kadagiti mamati iti Dios ken Kristo Jesus. When kakabsat, ket laglagipen tayo nga ti Dios ket isulaeng ti pudno nga Dios. Ket isu ti dapat nga daydayawan ken pagserbian tayo. Isu nga tinagan ti Dios awan sa balik ko na versikulo 21, ket ni Jehovah Dios. Isu nga Jehovah is the only true God. And He is to be reverenced and worshipped. Ket dayti nga nagan kakabsat bilang Ama. Nga dayti ti ikutan na nga nagan. Isu ket inpatawid namot iti bugbugtong nga anak na. So ako na nakakabsat, Jehovah, the eternal, self-existent, uncreated one, Himself, the source and sustainer of all, is alone entitled to supreme reverence and worship. Bagamat, iti kastoy ti kunana, nga ni Jehovah, that is the Father, isulaing kunana ti addaan pagkarbungan, iti kunana panagdayaw, ken panagrespeto. Isu nga kunana kakabsat ditoy, isu na ti Ama, inted na daytoy, nga karbungan iti anak na. Ket kunana kakabsat, iti inspired writing, iti signs of the times,
May 3, 1899, kuna nakakabsat, Jehovah is the name given to Christ. Akas ko na Hebrews 1:4, na kan itinagan, nga nangat nga to, ngum kadagiti amin nga nagan, dito rabaw itinaga. So nga Jehovah is the name given to Christ. Ket laglagipen tayo kakabsat, Jehovah or God is the Father of Christ. Ket ni Christ, the Son of God. Ket kunana to Christ has been given an exalted position. He has been made equal with the Father. All the counsels of God are open to His Son. So nga makita tayo kakabsat, nga ti Diyos, ket iso ti Ama ni Kristo. Ket ni Kristo iso ti anak ti Diyos. Ket ni Kristo na kaniti na pangato nga kasasaad. Inaramid niya mga ka-level na. Ket kuna nakakabsat, amin nga, balbalakad ti Diyos, silulukat para kenkuana. Isu nga kuna nakakabsat, no ni Father lang iti damo, ngam iti may kadwa kuna na, the Father and the Son alone. So isuda nga dualaeng are to be exalted. So nga, ti Diyos, iso ti maymaysa pudno nga Diyos. Ngam ti maymaysa nga pudno nga Diyos, at dabugbugtong nga anak na. Ngayon kan na, iti amin nga da kenkuana. Inted na da ito'y amin kenkuana. Iso nga kastoy ti kuna nakakabsat. Idinatnag da adan kani Eva. Gapu iti panagsalungasing da iti bilin iti Diyos. Kat dayjay kawas, kitantay kakabsat no niya tinapasamak mo. Sino tinangi sagana iti kawas nga mga nangabong kadakwada po. Kuna na dayjay kabsat ni Jehovah Dios. Nga uray pay iti bugtong nga anak ti Dios kadwa namot dayjay kakabsat. Ket kastoy ti kunana, the Lord Jesus Christ has prepared a covering, the robe of His own righteousness, that He will put on every repenting, believing soul, who by faith will receive it. So nga makita tayo kakabsat, so itinakin disenyo is the Father, but the actual na gumagawa is the Son. Yan po. The Lord Jesus Christ has prepared a covering, which is the robe of His own righteousness. So ako na ni Juan, behold the Lamb of God, which taketh away the sins of the world. So nga ti panangkita tayo, iti kordero ti Dios. Panangawat tayo, ket ditoy kunana, nga iso ti mangikat iti basol iti lubong. Ket ti basol kunana kakabsat, daytoy ti panagsalungasing iti linteg. Ket natay ni Kristo, ket inpakita na nga posible, nga iti tunggal tao ket kunana kakabsat, dagiti basbasol na ket mapunas, mapukaw da. Ket iti bulong ti igos, nga inaramid da nga bidang, ni kailanman, saan nga makabong ti kinalamo-lamo. Takuna nakakabsat, sin must be taken away, and the garment of Christ's righteousness must cover the transgressor of God's law. Isu nga daytoy laeng kinalinteg ni Kristo. Uno kawes ti kinalinteg ni Kristo, isu daytoy ti mga bung, iti nagsalungasing iti linteg ti Dios. Saan nga jem bulong ti igos kakabsat. Nuapay nga ti Dios tinangi sagana. Dayjay lalat ako na. So therefore, idi pay laeng punganay addan yan kakabsat nakaplano. Iti panakay salakan iti tao numatinag iti basol. Ket kuna nakakabsat ket iti panangkita ti Apo iti mamati nga nagbasol. Ket hanna nga kitain dayjay igos nga nayabong kanya na no diket kuna nakakabsat. Iti bukod akawes ti kinalinteg ni Kristo nga isu daytoy iti kuna na perfect obedience to the law. Yan kakabsat. Isu daytoy iti ikawes ti Dios kada tayo po. Dayjay anay nga panagtulnog ni Kristo. Isu daytoy iti robe of Christ's righteousness. Ket ti tao kuna nakakabsat nayabungan ti kinalamo-lamo na. Haan nga di bulong ti igos. No diket dayjay kawes ni Kristo nga isu ti kinalinteg na. Ket kuna na pa iti Marcos 16:5 kakabsat. Ken kastamo ti Apokalipsis
1:13. Ket iti simrek daytoy uneg ti tanem nakita dati maysa baro ngagtugtugaw iti sikigan a makanawan. A nagkawes ti maysa pagananay nga tidduga puraw. Ket nakigtut da. Ket tengada dagiti 7 a pagsilawan nakitak ti maysa nga umasping iti maysa nga anak ti tao. A nagkawes iti pagananay na a makagteng agingga iti saka. Ket nalikmut iti barukong iti maysa a barikes a nabalitukan. Laglagi tayo kakabsat. No kawes, daytoy ket iladladawan na iti kinalinteg ni Kristo. Ket kunana kakabsat iti barukong. Kunana ket adda dijay ti kunana barikes a nabalitukan. So nga kunana ni Apostol Pablo di Efesos 6:14 iti barukong na iti kinalinteg, having on the breastplate of righteousness. Ket kunana kakabsat iti daytoy umay nga maudi nga dangadang diti rabaw iti daga. Yan po. Daytoy makunkuna nga great tribulation. When a time of trouble nga awan pay tinapadasan ti lubong. Ket ento numay diti kunana kakabsat anya ti galad iti tattao niya po Diyos iti daytoy nga maudi nga dangadang po. Kunana po, clothed in the armor of Christ's righteousness, the church is to enter upon her final conflict. Isu nga ti iglesia ni Apo Dios, dagiti tattao ni Apo Dios, masapul nga makawisan iti kinalinteg ni Kristo. Tano saan kakabsat iti daytoy final nga dangadang hantay nga makatakder. Isu nga kasapulan tayo iti kinalinteg ni Kristo, which is perfect obedience. Ket kunana kakabsat, only the covering which Christ Himself has provided can make us meet to appear in God's presence. Take note. So nga, dahil laeng pangabong nga ni Kristo mismo tinangited. Iso da ito'y laeng iti makagunod. Kakabsat, into nagparang tayo iti presensya iti Diyos. Ket, kunana kakabsat, da ito'y nga pangabong, the robe of His own righteousness, Christ will put upon every repenting, believing soul. Iso nga makita tayo kadagiti adda kasasada Laodicea po. Kuna nakakabsat iti Apocalypse 3, I counsel thee to buy of me. Anya dahi pagpagatang nakakabsat, may sa kadakwada is white raiment. Puraw, akawes. Tapno, mabadwan tayo, tapno mabungan dahi kinalamu-lamu tayo. Han nga makita, dahito nga kinalamu-lamu. So nga kuna nakakabsat, gapo iti basol. Yan po, datayo kat natulawan. Ngem, ti anak ti Diyos, kat nay parangarang, tapno ikaten na dagiti basbasol tayo, taysuna awanan iti basol. Kat anyat tayo iti basol kakabsat, anyat ikayat na nga sa uwinen, panagsalungasing iti linteg. Ngam ni Kristo, natulnog ti tunggal kidkidawan iti linteg. Isungar nga isuna iti, nagbalin nga suno. Isuna ti mabalin nga pangsubbot kadagiti amin nga nagbasol. So nga isuna di adda diti daga, ket kunana kadagiti disipulos na tinungpal ko dagiti bilbilin ni Ama. Isu nga tinananaya panagtulnog na ket in parangarang na nga posible kadagiti amin nga tao nga masurot iti bilbilin iti Dios. Nga daytoy ti akusasyon ni Satanas nga awan ti makasurot iti bilin iti Dios. Ket kasano kunana kakabsat when we submit ourselves to Christ. So nga no isuko tayo dagiti bagbagi tayo. Kanya na ket kunana kakabsat we live His life. So nga no ited tayo ti amamin tayo ken kuana maawat tayo met amin na. Isu nga kunana tibiyag tayo nga inted tayo ken kuana ket tibiyag na metited na kada tayo. And this is what it means to be clothed with a garment of His righteousness. So nga makita tayo kakabsat, anya tayon ti garments of Christ's righteousness, perfect obedience. Ket dayto nga perfect obedience, ket maited kada tayo, no fully surrendered tayo ken kuana kakabsat. Ket kunana kakabsat, no di nga po Dios ket kumita kada tayon, saan nga dayjay nayabong nga bulong ti igos? Saan nga dayjay kinalamu-lamu? Saan nga dayjay dinadaol iti basol nga bagi?
no di kat bukod na akinalinteg, which is perfect obedience to the law of Jehovah. So nga iti, dahi awis, iti kasar kakabsat, idi kitaang da, inspeken da, dagiti kawkawus, dagiti bisita, kuna nakakabsat, only those were accepted who had obeyed his requirements and put on the wedding garment. So it is with the guest at the gospel feasts. All must pass the scrutiny of the great king, and only those are received who have put on the robe of Christ's righteousness. Isu nga dagijay laing nang isuot, iti kawus pangkasar, isu dalang ti mabalin, nga maki, paset iti daytang feast kakabsat, no fiesta. Isu nga makita tayo kakabsat, dahi awis iti kasar. Isu nga kunana ni Apostol Pablo, nuwapay nga malpas iti trabaho ti Dios, ket kunana kakabsat, for he will finish the work and cut it short in righteousness. Because a short work will the Lord make upon the earth. Isu nga makita tayo gagayem ken kakabsat, nga kinalinteg iti manglepas iti trabaho. So nga no iti maysa nga ili wenno nasyon ket makita ti kinalinteg, ti daytoy nga ili wenno nasyon ket maipangato. So nga righteousness will exalt a nation. Isu nga makita tayo kakabsat, so nga ti kinalinteg ni Kristo, isu lang daytoy iti awaten ti Dios. Daytoy iti manglepas ti trabaho. Ti ebanghelyo iti lubong. Isu nga kunana kakabsat, ti example ni Kristo iti nananay a panagtulnog. Ket makita tayo, masarakan tayo iti Mateo 3:14-15, kastoy man ti kunana kakabsat. John forbade Christ, saying, I have need to be baptized of thee, and comest thou to me? Anya dahi ti kakabsat? Idi, dimteng ni Kristo. Ket ni Juan Bautista, mangas kasaba. Mangas kasaba, iti panagbabawi. Tati pagarian ti Dios, dimtengen. Ket kunana kakabsat, siyak kadi ket mangbautisar ken ka, kasa nagkedked isu na kakabsat. Ngam anya ti sungbat ni Kristo. Suffer it be so now. For thus it becometh us to fulfill all righteousness. Isu nga kunana kakabsat, arami dumitan. Tayo daytoy kunana kakabsat, isu ti mangtungpal, dagiti amin a kinalinteg. Ket ti kinalinteg nga bagbagana ket agtulnog. Iti amin na pagayatan, iti Ama. Ket pinalubusan na nga isu ket mabautisaran. Isungod nga, dahito iti urayan ti Diyos kakabsat. Ang makita, iti tattao na, uno ti ili na, uno ti iglesia na. So ako na nakakabsat, Christ is waiting with longing desire for the manifestation of Himself in His church. When the character of Christ shall be perfectly reproduced in His people, then He will come to claim them as His own. It is the privilege of every Christian not only to look for, but to hasten the coming of our Lord Jesus Christ. So nga makita, iti kinalintigan ni Kristo, iti agkun ko na nga tattao na, kuna nakakabsat ni Kristo kat umayen. Kaya't nangasawen, malpasan ti trabaho, agsaran, iti kaasi, kat umayen isunan. Kaya sabi po, nulaang dagit agkun ko na, nga Kristiyano, wano, mangikikot itinagan ni Kristo kat makita ti bunga iti dayag ni Kristo. Nagpardas kuma kuna nakakabsat nga ti lubong ket namulaan iti bukal ti ebanghelyo. Ket ti maudi kuna nakakabsat nga maani ket na luom kuman. Ket umayton ni Kristo nga mangtiptipon dagiti napapateg nga bukal. Isu nga ti kasapulan ti lubong itatakakabsat ket may panayag ni Kristo ditoy nga lubong nga paggigyanan tayo. Ket kunana there is a great work to be done. How shall we reveal Christ? Daytoy ti urayan niya po Dios kakabsat. May parangarang ni Kristo iti sa nga lubungan, babaen kadagiti tattao na. Ket kunana kakabsat, I know of no better way than to take hold of the medical missionary work in connection with the ministry.
So nga pagtipunan tayo kakabsat, iti ebanghelyo ken iti panag medical missionary. Ket daytoy iti komisyon ni Apo Jesus kadagiti tattao na daytoy agturturpo sa pakasaritaan daytoy nga lubong. Isu nga kunana kakabsat, we have come to a time when every member of the church should take hold of the medical missionary work. So nga ti remnant church kakabsat, amin dakat gospel medical missionaries. Isu nga ron nga kakabsat kat tunggal kamkameng agbalin kuma uno main siriban kuma nga muna mamuan na no nya iti sakit no nya iti naggapuan iti sakit ken kunana kakabsat no kasano nga maliklikan ken agasan iti sakit iti natural nga wagas. Isungar da kunana kakabsat iti may kadwa nga paset iti umuna nga panakapabalbaliw iti kapanunutan tayo nga daytoy iti paset iti may kasangapulo ket lima a prinsipyo iti Biblia kunana kakabsat dagiti agkunkuna nga pasurot ni Kristo masapul la makita iti galad nga kunana kinaemma ken kinapakumbaba iti puso. Saan nga dagiti panagkawes iti balitok wenno perlas wenno nangingina nga pagananay wenno anyaman nga banag nga ti disenyo na ket may kawes iti tao tapno makita ti kinangato iti natural nga puso iti tao ket daytoy kumaket maikat ikkaten kuma daytoy bilang paset iti panakabalbaliw iti kapanunutan tayo kakabsat nga paset iti may kali 15 a prinsipyo kakabsat akas kunana ti Isaias 3:16-24 kitaan tayo dagiti nagargari nga tattao niya po Diyos iti lubong. No kitaan tayo iti panagkawes iti lubong kakabsat. At dagayam dito Isaias 3:16 ingana ti 24. Kitaan tayo kakabsat denggen tayo. Kasto iti kunana kakabsat. Kaya't kung di English kakabsat kasta na pinpintas kakabsat. Kasta na laklakak nga may express. Kasto man ti kunana kakabsat. Iti verse 16. Moreover, the Lord said, because the daughters of Zion are haughty, and walk with stretched forth necks and wanton eyes, walking in the mincing as they go, and making a tinkling with their feet. Therefore the Lord will smite with a scab the crown of the head of the daughters of Zion, and the Lord will discover their secret parts. In that day, the Lord will take away the bravery of their tinkling ornaments about their feet, and their colls, and their round tires like the moon, the chains and the bracelets, and the mufflers, the bonnets, and the ornaments of the legs, and the headbands, and the tablets, and the earrings, the rings, and the nose jewels, the changeable suits of apparel, the mantles, and the wimples, and the crisping pins, the glasses, and the fine linen, and the hoods, and the veils. And it shall come to pass that instead of sweet smell, there shall be stink, and instead of a girdle, a rent, and instead of well-set hairs, baldness, and instead of stomacher, a girding of sackcloth and burning instead of beauty. So nga makita tayo dagiti tattao nga nakadado, nga nagbaliwan. Dagiti arkos, iti rupa, iti agong, iti ramay, amin po. Dagiti aritos, kwentas, dagiti make-up, dagiti estilo iti panagbubuok, dagiti fashion nga bagbaga na po dito po. Dagiti kostumbre, dagiti maxim, practices iti lubong kakabsat. Dahito iti kayat nga katen ti Dios when kakabsat. Isungarod nga, makita tayo no apay nga kunana iti umuna nga Timoteo 2:9-10. Dahito'y iti kasasado no galad, iti tattao niya po Diyos kuma. Anya ti makita kadakwada. Kunana kakabsat, in like manner also that women adorn themselves in modest apparel, with shamefacedness and sobriety, not with broided hair or gold, of pearls or costly array, but which becometh women, professing godliness with good works. So kastoy gayam ti galad kuma, dagiti tattao niya po Diyos po, especially to women, when kakabsat. Nga saan nga narkusan, iti rupa wenno ti bagi, dagiti napapateg nga bato-bato,
No dikat kunana dayay kinasimple. Yan po. Kinasanto. Iti panagaramid. Iti naimbag nga aramid. Isu nga kunana kakabsat ni Pedro. Ito muna nga Pedro 3:1 hingga 7. Da kayo nga asawa. Yan po. Magpailalim kayo sa inyong mga asawa. If any obey not the word, they also may without the word be won by the conversation of the wives. Isu nga makita tayo kakabsat, no ti babae, saan nga agpailalim iti asawa, nga lalaki, saan nga agbaling nga saksi isu na iti lubong. Isu nga kunana kakabsat, while they behold your chaste conversation coupled with fear, whose adorning let it not be that outward adorning of plaiting the hair, of wearing of gold, or of putting on apparel, but let it be the hidden man of the heart, in that which is not corruptible, even the ornament of a meek and quiet spirit, which is in the gift, in the sight of God, of great price. Isu nga makita tayo kakabsat. Nuapay nga ti Diyos, kumitkita iti kaunggan tayo. San na nga kitkitaan dagiti ruwar no tutusin, pagdating iti kababalin, when kakabsat. Numan pa'y, adda patag na daytoy, ruwar nga kawes iti tao. Ta ditoy nga makita, ti pagdumaan ti tagalubong, ken iti na Diyosan. Ta kunana kakabsat, for after this manner in the old time, the holy women also, who trusted in God, adorned themselves being in subjection unto their own husbands. So nga ti babae, pailalim nga talaga po. Iti asawa nga lalaki. Akas ken ni Sarah obeyed Abraham, calling him Lord, whose daughters ye are, as long as ye do well, and are not afraid with any amazement. Likewise, ye husbands, dwell with them according to knowledge, giving honor unto the wife, as unto the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers be not hindered. Isungarod kakabsat nga makita tayo, no kasano nga inladawan ti kinalinteg ti Dios, babay ni ti ruwar, kan ti kaunggan tayo. Isu nga ti ruwar makita tayo, ti index, no niya ti adda ito nagtipuso tayo. When kakabsat, nuapay nga masapul nga ti kawes kat kinasimple, kina emma. Kat dayto kat ituloy tayo ito may katlo nga paset kakabsat, estilo, iti panagbiag dagiti anak iti Dios. Palawagin tayo ito di kakabsat. Kat mapantayo pa iti may kadwa nga paset, iti panakadalus iti puso. Babayin ka dagiti prinsipyo iti bilbilin iti Dios. Kat adda tayon, iti Mateo 5:22 kakabsat. Everyone who is angry with his brother shall be in danger of the judgment. So nga titunggal maysa nga makapungtot iti kabsat na ket adda iti peggad iti panakaukom when kakabsat. So nga kunana ni Moses, ti Dios kunana ken kuana, thou shall not hate thy brother in thine heart. San ka kumang nga makagura iti kabsat mo dita pusom. San ka nga agibales, san ka nga mangimulat isakit tinakam, kadagiti tattao ni Apo Dios. No diket kuna nakakabsat, ayatom iti karuban, akas iti panangayat mo, iti bukod mo nga bagi. So nga dayto nga kinapudno, ngay parparangarang ni Kristo, kuna nakakabsat, isumot lang daytoy, akas insuro na kadagiti propeta. Ngam daytoy kakabsat kasla na pukaw, kasla na punas, gaputi kinatangken ti puso, ken panagayat iti basol. Isu nga ti sao ti mangisalakan ket iparparangarang na kadagiti dumdumngeg iti kinapudno. No datayo ket mangkonkondenar kadagiti managbasol, uray datayo guilty tayo metlaeng kakabsat. Apay adda ngamin gura iti puso tayo. Isungar kakabsat nga datayo umuna may kat iti gura tayo iti pada tayo nga tao. Isu nga kunana kakabsat iti lugar nga basyan, may isa nga nakalidliday nga lugar. Dahito ket nakabutbuteng nga lugar tapay. Dijay ti pagtinnagan, papanan dagiti adu nga kriminal. Adda dijay dagiti damag iti panagtakaw, panagpapatay kakabsat. Isu nga dayto iti adda iti kapanunutan ti tattao. Isu nga ipagpagarup da nga dagiti tattao dijay ket talaga nga managbasol. Ket akas malagip tayo ni Hunas kakabsat. Mga pangenbaon ni Apo Dios isu nga mapan iti Ninive. Takas tamo ti kasasad ti Ninive.
When kakabsat. Isungarod kakabsat, no da tayo. Kakabsat kat, ibilang tayo madantay ti sakit iti nakamuno gura, kadag iti pada tayo nga tao, da tayo mismo kat agbasbasol, iti makunko na nga panagpatay. Panagsalungasing, iti lintag ti Diyos nga, san ka ang mamamatay. So, ako na in all this, they were violating the law which declares, thou shall not kill. So, nga yung Espiritu ti pungtot kan panagibales, kakabsat kat naggapukin ni Satanas. Kat kunana, daytoy tinangiturong, iti panang papatay da, ti anak ti Diyos. So, nga di damo kakabsat, Espiritu ti pungtot kan Kristo, kailang idi. Ngam idi ka maudyanan, idi naagasan na, uno idi pinagungar na, ni Lazaro kakabsat, di jayan nga deklara dagiti, nangangato nga pa ti Israel nga papatayin da ni Kristo. Agraman pa'y ni Lazaro kakabsat. Iso nga kunana kakabsat, iti panag ngibales, iti kapanunutan, kat kunana kakabsat, di jayan kat naimula ti bukul, iti kinadakes a panagpapatay. Iso nga kunana kakabsat, iti muna nga Juan 3:15, no sino kanuti maka pungtot iti bukod na nga kabsat, kat may sa nga mamamatay. Yan po. Kat kunana kakabsat, kat awanti kriminal, wano murderer, nga madan iti biyag nagnanayon, kakabsat. Isungarod nga, iti may isa nga tao nga ibagana ti kabsat na nga raka, wano awan servina, inutil, yan kakabsat. Isu na kat aday ti peggat, iti konsilyo. Isu nga iti parabor ti anak ti Diyos, para iti panakasubot tayo, iparparangarang na kada tayo, iti patag, nga may kabil iti tunggal kararwa. Ket kunana kakabsat, awan ti karbungan iti tao, ngagsao laban iti pada nga tao. Isungarda kunana po, dagiti may salakan, kunana kat faultless. Yan kakabsat. Kat dagiti faults, wano pagkamkamalian tayo, kan kinakapsot tayo, kunana kakabsat, daytoy kayat na niya nga po Diyos nga may kat kada tayo. Tada tayo kat tunggal kararwa, kat pag kakabsat, bukod na, wano pagmamay-ari na, wan kakabsat. By creation, ken by redemption. So dua, kakabsat. Iti ebidensya nga ti Diyos kat datayo kat kukwa na. Datayo kat pinarswa, baba ni tiladawan na, kat kunana kakabsat. Kat uray pa'y, dayjay kababaan nga tao. Uray pa'y di kadadaksan nga tao. Tratun tayo, iti panagrespeto, ken kinadayaw, latta kakabsat. Takunana kakabsat, iti Diyos, kat singirin na tayo. Iti tunggal sao, kananyaman nga ba naginaramid tayo, iti may sa nga kararwa. Nga iso da ito'y kat sinubot, ti biyag ni Kristo. Iso nga kunana kakabsat, sino iti maysa nga tao nga mangukom iti pada na nga tao. Yan. So nga no, sino man tagsao iti sikakat doubtful shall be in danger of hell fire. Iso nga makita tayo kakabsat, urean niya nga sao. Nga isao tayo iti pada tayo nga tao, sungsungbatan tayo into numay iti panangukom. So nga kunana ni Kristo, Jesus says that whoever shall condemn his brother as an apostate or a despiser of God shows he himself is worthy of the same condemnation. Agsublimot laing kada tayo kakabsat. Noon niya ti sinao tayo, agturong met laing kada tayo. So nga ni Kristo kunana, iti panakilaban na kini Satanas, iti panangagaw, iti bagi ni Moses, kunana kakabsat. Makita tayo, nga inakusaran ni Satanas. Apay nga isalakan na kat nagbasol. When kakabsat. Ngam kunana kakabsat, daytoy inaramid na kakabsat. Iparparangarang na nga ni Satanas kat iso iti taga sumbong, accuser of the brethren. Kat ti panagakusa kakabsat, iso daytoy iti armas iti managbasol ni Satanas. When kakabsat. Iso nga ron nga may kat kuma. Daytoy yung espiritu iti tunggal makunko na nga Kristiyano po. Iso nga ti agakusar, yan po. Kat daytoy kat armas ni Satanas. Isu nga ni Kristo, nangitid kada tayo ti example po. Isu nga once nga makidangadang tayo ti kabusor, yan po, we should say nothing
in a spirit of retaliation or that would bear even the appearance of a railing accusation. Oray day jay rupa, jaksyon, jasao, jarikna, uwan kakabsat. May kat kumaday jay, nga espiritu, wuno kapanunutan, wuno rikrik na, iti panagibales, wuno igugura. Ket kunana kakabsat, no datayo katagtaktakter nga timok, wuno bibig ti Dios, should not utter words which even the majesty of heaven would not use when contending with Satan. So nga makita tayo no kasano ti panakidangadang ni Kristo kani Satanas. Kasjay kumamit kakabsat, iti wagas tayo makidangadang kenkwana. Kat ibati tayo ang amin kinapo Dios. Dagiti banag nga panangukom, wano panang kondenar. Dayta kakabsat, iti maysa nga wagas, iti panakadalos, iti puso tayo. Madalusan ti panunot, madalusan iti puso. Ket iti may katlo nga paset, panakabalbaliw, ti estilo ti panagbiag tayo. Bilang paset, iti kumpleto apanakan anay tayo, when kakabsat. Ket daytoy panakabalbaliw ti estilo ti panagbiag, kunana babaen ti panagtungpal, iti panagbalbaliw ti kawes. Nga day ti panakay konektar na, iti panagbalbaliw iti salunat. Dress reform and its connection with health reform. When kakabsat, that the target tayo is perfect health, perfect character. Perfect health means perfect character. And this is a prerequisite for entering heaven. Laglagi pun tayo kakabsat. Kawes, makita ti kinalinteg ni Kristo. Yan kakabsat. Kababalin, iso da ito iti, anya po, pasaporte, iti langit. So perfect health, perfect character, a prerequisite for heaven. So ako na nakakabsat iti testimonies for the church, volume 1, page 7. Immediately following the final steps in church order, marked by the organization of the General Conference, in May 1863 came the memorable vision in Otsego, Michigan, when Mrs. White was given a view of the principles of what was termed health reform. Health reform, kakabsat. Nga daytoy ko nga nakit a revelation of the relation between obedience to the laws of health and the attainment of character necessary to fit the members of the church for translation. Pansinin tayo sumarunong statement kakabsat. Closely associated with this was a reform in dress. So health reform and dress reform. So nga ti health reform, kat makita tayo, perfect circulation, iti purpose na. That perfect circulation, yan kakabsat, kat kasapulan para magkaroon tayo iti perfect health. Kaya sabi po rito po, perfect health depends upon perfect circulation. It requires perfect circulation para magdan tayo iti perfect health. At iti pangkumpleto kakabsat is the dress reform. Pangabong iti bagi. Tapno mang kontrol iti lamiis kan iti kan ti pudot iti ruar nga temperatura tayo kakabsat. Ket dayjay ti mang maintenar iti perfect circulation tayo kakabsat. Isu nga ti kawes uray payno anya ti aramiden tayo. Masapol nga may kanunong iti salun at kakabsat. Tapno ti sirkulasyon ti dara tayo ket perfecto akan kanayon. Isu nga kunana kakabsat. A person's character is judged by his style of dress. A refined taste, a cultivated mind will be revealed in the choice of simple and appropriate attire. Yan kakabsat. Isu nga maukuman, wano makunam, nga iti tao, ket talaga nga dan iti kinalinteg, babaen iti estilo ti panagkawkawas. Repinido, a panagraman, yan po, ken na-cultivate a kapanunutan. Ket ditoy nga may panayag, kuna nakakabsat, iti panangpili, iti simple, ken may kari, may kanunong a panagkawkawas. Ket kuna nakakabsat, anya nga klase, simple a panagkawkawas. Chase simplicity, kahinhinan, akin na simple iti panagkawkawas. When united with modesty of demeanor, kan iti panagtignay will go far towards surrounding a young woman with that atmosphere of sacred reserve, which will be to her a shield from 1,000 perils. So nga makita tayo kakabsat, no iti babae kat nakakawes, iti talagang madaydayaw a panagkawes. Natural, no kadaydayaw, iti kawes na, idayaw ti tao.
ngem no saan nga may daydayo ti kawes iti tayo makita tayo no kasano da nga bastusen wen kakabsat iti maysa nga babae. So nga makita tayo kakabsat, so nga ti kawes ket masapul a makita kadagiti tattao nga agsagsagana para iti iyaay na po tayo nga Jesus. Anya dagiti elemento iti character building. Ada kadi ugnayan na, connection na iti panagkawes when kakabsat. So ako na nakakabsat, it is more important that children and youth should be trained to guard their words and deeds. For their course of action causes sunshine or shadow, not only in their own home, but also with all home they come in contact. Iso nga, sa uka na ramid, when kakabsat, kat daytoy kat masapul nga mabantayan tayo. When kakabsat, how about, di pangabong itibagi tayo kakabsat. Masapul nga, tikawus tayo kat timakun ko nga true adornment. Husto, apan nakakawes tayo. Takuna nakakabsat, many deceive themselves in thinking that good looks and a gay attire will gain for them consideration in the world. So nga makita tayo kakabsat, iti kawus ti lubong itatapo. So nga fashionable dress. Nga dahito iti pagarot da nga iso iti awatan iti lubong. When kakabsat. But the charms that consist only in the outward apparel are shallow and changeable. So nga makita tayo kakabsat, apay nga ti fashion kathan nga bumayag. Because it is shallow and changeable. Shallow na rabaw lang. Parparaw-paw. Kaslang madayjay itayab ti angin. Kuan mabaliwan tumanin. Kasta ti fashion. No dependence can be placed upon them. So nga saan tayo? Tapay, dahi ti mapukaw. Pukawon ti Diyos dagita kakabsat. So nga the adorning with Christ and joins upon His followers will never fade. So nga iti kawus ni Kristo kadagiti mamati ken kuana, saan daytoy nga mapukaw? Saan nga mapunas kakabsat? Takunana, anya nga klase ti panagkawkawes? Whose adorning let it not be that outward adorning of plaiting the hair and of wearing of gold or of putting on apparel, but let it be the hidden man of the heart, in that which is not corruptible, even the ornament of a meek and quiet spirit, which is in the sight of God of great price. So niya kano tinapatpatag kinapo Diyos po, di kaunggan, da di saan nga madadaol, saan nga dakes, agalad, iti panagbiag, da di man meek and quiet spirit, when kakabsat, saan nga dagijay, panagusar, iti balitok, panagikabel, iti dagitoy nga nagagarbo, nga kasuutan kakabsat, kung dagiti panangar-arkos, iti buok, nga lang estilo, iti panagpapukis kadagiti bubuk tayo po. Iso nga, kung na nakakabsat, nga, iti ruwar, makita kada tayo, ket masapul nga, may kanunong iti pagayatan ni Diyos. So nga, kung na, He wants you to be Christians, not in name alone, but also in dress and in conversation. Iso nga makita tayo kakabsat, iti Kristiyano saan nga itinagan laing. No di kat ure pa iti panagkawes, ure pa iti karag iti panagsasao, uno panagpatpatang kakabsat. He would have you be content to dress in modest apparel. Yan kakabsat. He wants you to make your manners attractive, such as heaven can approve. Dahito iti kayat ti Diyos, dahito iti kayat ni Kristo kada tayo po. Ugali nga attractive, nga probado iti langit. Yan kakabsat. Takuna nakakabsat, the outside appearance is frequently an index to the mind. And we should be careful what signs we hang out for the world to judge to our faith. We want to follow Jesus as their children, obedient to express will in all things. So nga ti maysa nga ubing, kasta kumakada tayo kakabsat. Ure pa iti panagkawes, kat sumur tayo ti requirement iti Diyos. Tapay kakabsat, pride and love of display will be discarded from your hearts and lives. Nga may sukat ti meekness and love of simplicity. Dahito iti encourage ko ititunggal may sa kada tayo. Pride and love of display, may kat kuma. But meekness and love of simplicity, dahito iti may encourage kada tayo. Thus youth may become an army of faithful soldiers of Christ. At datayon kakabsat ngagbibiyag iti napeggada panawen. Nga dagiti agkunkuna nga agayat kaya nagtulnog iti Diyos, ngam hanmet apud no nga gayayat. Tatip inaldaw pa nagbiagda, ibagbagada, nga saan akasta. Takuna nakakabsat, iti daytoy maududing aldaw, men shall be lovers of their own selves, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy,
without natural affection, truce breakers, false accusers, incontinent, fierce, despisers of those that are good, traitors, heady, high-minded, lovers of pleasures more than lovers of God, having a form of godliness, but denying the power thereof. So nga ron kakabsat nga makita tayo, no kasano, iti maaramidan, iti kawes kakabsat. Iso nga, kunana, masapol nga iti ruwar tayo, iparangara nga da tayo ket adda iken Kristo, bilang paset iti panagsaksi tayo. So nga kunana, as a witness, as witnessing, para iti daytoy nga lubong. It is not enough for you to avoid the appearance of evil. You must go farther than this. You must learn to do well. You must represent Christ to the world. It must be your daily study. How you can learn to work the works of God. Kaya, kuna nakakabsat, His followers are to be living epistles, known and read of all men. So nga, anya tikit kita ang kakabsat kada tayo, anya ti mabasa da, umuna di kawis tayo. Sumaruno, di panagsao tayo. May katlo, di panagtignay tayo. So nga kitain da. So nga kuna nakakabsat, you can never secure a good character by merely wishing for it. Sana nga ipanagtarigagay, no dikat mismo di panangaramid. It can be gained only by labor. So nga kuna your desires in this direction must be expressed in earnest, honest endeavor, and patient toil. Husto na pinget, ken kuna nakakabsat, napudno, nga panagngaramid dagitoy. Isu nga kuna nakakabsat, ti relihiyon ni Kristo, makita iti panagkawes dagiti tattaon. When kakabsat, religion judged by dress. So nga maukom tayo, noon niya iti kawes tayo kakabsat. Tati kawes, mangiparangarang iti kababalin. So dahil kinalinteg ni Kristo. Kat no kitaan tayo iti fashions, iti lubong itatta kakabsat, na dumaduma. Manipod iti rupa, ti buok, ti agong, ti lapayag, anya ti aramidin da kakabsat. Kasta ka di ti kayat ti Dios sa mapasama, iso nga masapol nga ikaten tayo. Anya nga ro di ti proper, husto nga panagkawis kumadagiti tattao niya po Dios kakabsat. Takunana, the Bible teaches modesty in dress. Akas di nabasa tayo ti umuna nga Timoteo 2:9. Kat daytoy kunana forbids display in dress, goody colors, profuse ornamentation. Any device designed to attract attention to the wearer or to excite admiration is excluded from the modest apparel which God's word enjoins. So nga makita tayo tikid-kid dawon ti Dios kakabsat no nya nga klase iti panagkawes. So adda dagiti sumagannad nga prinsipyo po. Iti makunkuna iti husto nga panagkawkawes. Umuna, economy in dress. Our dress is to be inexpensive tapay han nga iti balitok perlas ken na ngingina nga balbalitok. Ta iti kwarta kuna naket talek manipud ken ni Apo Dios. San nga non nya ti kayat tayo apanangusar ket kasjay. So nga iti ima tayo kuna nakakabsat nga inted nga Apo Dios daytoy inted na nga pagtaraon kadagiti mabisin. Inted na nga pagkawis kadagiti sila lamo-lamo. Pangdepensa kadagiti maparparigan. Salunat kadagiti masakit. Ket ti panangay kasaba iti ebanghelyo kadagiti marigrigat. Daytoy gayam kakabsat. Isu nga ti fashion ken display. Daytoy ti mangagaw kadagitoy nga wagas. Ngented ti Dios kada tayo po. Nga daytoy kumaket maited nga mang liwliwa kadagiti marigrigat ken dagiti agrigrigat. Isu nga datayo ket mabalin tayo nga takawan. Niya po Diyos babaen, iti saan nga husto a panangusar, kadagiti nga pamira. May kadua, nga kababalin, uno galad iti makunkuna nga husto a panagkawkawes, quality and tastes. Isu nga kakabsat, our clothing while modest and simple should be of good quality, of becoming colors, and suited for service. So nga makita tayo kakabsat, iti klase, iti kawis ko mga isuot dagiti pasurot ni Kristo po. Hanmot nga dayjay nakakatkatawa. Yan po. No diket makita ko madayjay kinatibker daytoy nga kawis tayo. Nga daytoy nga kawis tayo kunana ket mangted ko iti warmth when kakabsat ken protection iti bagi tayo. No apay nga masapol nga maabungan ti entero nga bagi ket ti santela nga abungan ket ti ulo wenno ti rupa tayo kakabsat. Isu nga kunana kakabsat, the wise woman
described in the Proverbs is not afraid of the snow for her household. For all her household are clothed with double garments. So nga makita tayo kakabsat. So nga nuapay nga napatag iti panagkawas. Tapno protektaran tayo iti bagi tayo. May katlo nga prinsipyo iti husto nga panagkawas is health and cleanliness. Kina salunat ken kinadalos. Our dress should be cleanly. That the uncleanness in dress is unhealthful and thus defiling to the body and to the soul. Dahil iti mang dadael, iti bagikan ti kararwa. Takunanan ni Apostol Pablo, datayo ket templo ti Dios. Ti mang dadael ti bagi, kunana kakabsat, dadaelen met ni Apo Dios. Therefore, iti panagkawkawus tayo, masapul nga nasalunat. Isu nga kunana kakabsat, iti 3 Juan, versikulo 2, God desires us to be in health. Haan lang at ibagi, no di kat uray pa iti kararwa tayo. Kat datayo bilang trabahador na, masapol nga nasalunat tayo, iti kararwa ken iti bagi. Isu nga ti panagkawas, daytoy kat bigbigan na daytoy. At dadakkel a papel na, para maaddan tayo iti napintas asalunat. May kapat na prinsipyo. Unod, description iti proper dress. Grace and natural beauty. Adda parabor ken natural nga pintas. Isu nga kuna nakakabsat, it should have the grace, the beauty, the appropriateness of natural simplicity. Isu nga niya po Dios, baban ken Kristo, balbalaagan na tayo. Laban iti kinangato ti panagbiag. No ikumpara tayo ti tarigagay na nga natural beauty. Isu nga ni Kristo kakabsat, makita tayo dada dito rabaw ti daga. Simple lang ti panagkawkawis na. Isu nga inaramat na iti pangarig, iti kunana sabong iti taltalon. To the lily, yan po. Ngay parparangarang nakiti kinadalos. Nga uray pa ni Solomon, iti dayag na san man lang nga nakawusan kano iti kastoy. Isungar ka kunana kakabsat dagiti banbanag iti naturalesa. Inaramat ni Kristo nga mangiladawan, mangiparangarang iti kinapintas iti langit. When kakabsat, iti kinasimple, kinadalos, ken panakai parbeng. Nga mangiparangarang iti kawes nga makayayo kanya po Dios. Pinlaglagi pun tayo kakabsat. Dakkel ti influensya iti panagkawkawes. Kitaan tayo kakabsat. Madamdama tuladin na tayo dagiti pada tayo nga tao. When kakabsat, masapol nga no anya ti kawes ng baga niya po Dios kada tayo, isukuma. Because we are judged of a person's character by the style of dress worn. A modest, godly woman will dress modestly when kakabsat. A refined taste, a cultivated mind will be revealed in the choice of a simple, appropriate attire. So nga niya kakakabsat, ibaga na niya ti kawes mo. What you dress is what you are. Isu nga ti kidkidawon ti Dios, simple a panagkawkawes when kakabsat. Ket daytoy ti balaag para kada tayo. Iti daytoy nga panawen kakabsat. As we see the love of fashion and display among those who profess to believe present truth, nakaladladang nga saludsud daytoy. Will the people of God learn nothing from the history of the past? So nga no kitan tayo ti pakasaritan daytoy nga lubong even in the Philippines. Kasano ti panagkawis dagiti mununa nga Pilipino. Ket itata makita tayon ti pagdumaan na. Isu nga makita tayo adu ti basit iti pannakaawat iti bukod da nga puso kadagiti nga banbanag kakabsat. Isu nga rod nga kunana ti pride ken extravagance in dress. Nga isu ti makita tayo nga agraira iti lubong itata ore sa dinot papanam. Dadta dagiti display iti panagkawkawas. Kunana, pride and extravagance in dress is a sin to which woman is especially prone. When kakabsat, tati babay nga rod iti prone iti daytoy nga banag kakabsat. Isu nga rod nga nuapay nga ti babay awagan ti Dios. So nga hanlang nga ti babay lalaki nga agbalbaliw iti panagkawkawas. Reformation needed. Isungar nga kunan anya ti pagrebengan dagiti tumaktakder kadagiti adda iti pulpito. Sanda kadi nga makita, anda kadi nga balaagan iti fashion nga sumsumrek iti iglesia po. Isu nga kunana these things bring grief and perplexity to those who have the oversight of the Church of God. Will not my Christian sisters themselves reflect candidly and prayerfully upon this subject, kakabsat?
Isungarod nga, masapol nga, haan nga ti fashion ti tuladen tayo kakabsat. No di kat dadya inward, iti uneg tayo kakabsat. Iso ti pag ibig iti ted iti Dios, muno awaten ti Dios, iti addaan iti pated. So laglagi pun tayo, ikaten tayo, iti kawus a panagdi Dios. The idolatry of dress is a moral disease kakabsat. It must not be taken over into the new life. In most cases, submission to the gospel requirements will demand a decided change in the dress. So nga balbaliwan tayo kakabsat. Iti panagkawes tayo. Even, so nga kunana kakabsat, our appearance in every respect should be characterized by neatness, modesty, and purity. So nga daytoy, iti husto nga panagkawes. Nga iso, kunana kakabsat, nga iso kumati makita, kadagiti tattao ni Apo Dios. Tani Satanas kunana is ever inventing fashions that cannot be followed except through the sacrifice of money, time, and health. Nutuladan tayo dagiti taray ti lubong kakabsat, may raman tayo nga madadaon. Takunana kakabsat, having before us the picture of the world's demoralization upon the point of passion, how dare professed Christians follow in the path of the worldling? Shall we appear to sanction these demoralizing fashions by adopting them? When kakabsat, in the Word of God, inspiration has recorded lessons especially for our instruction. Devotion to dress takes from the means entrusted to works of mercy and benevolence. And this extravagant outlay is robbery toward God. Our means have not been given to us for the gratification of pride and love of display. We are to be wise stewards and clothe the naked, feed the hungry, and give our means to advance the cause of God. If we want adornment, the graces of meekness, humility, modesty, and prudence are suited to every person in every rank and condition of life. So nga uray man ti sa dino tayan tayo, anyaman ti posisyon tayo, sa dino man ti papanan tayo kakabsat. Makita ko madagito nga parabor ti kina Emma, kina pakumbaba, kina Emma, kina pakumbaba, kina baba, nga espiritu kakabsat. Shall we not take our stand as faithful sentinels, and by precept and example frown down indulgence in the dissipation and extravagance of this degenerate age? Mahudi kakabsat as saludsud. Shall we not set a right example to our youth, and whatever we eat or drink or whatsoever we do all to the glory of God? Kakabsat ken gagayem. So nga makita tayo ti kinaan-anay, panakabalbaliw tayo. Panakabalbaliw, iti kapanunutan, iti puso ken testilo ti panagbiag. Ket daytoy kakabsat, iti urayan ti Dios, iti nananay, panangaramid amin na kinalinteg. Akas ti example ni Kristo kakabsat. Iti panakabautisar na. So nga makita tayo, no apay nga iti kawes, iso daytoy iti mangkumpleto. Takunan na kakabsat, this is a representation of the righteousness of Christ. Isungar kakabsat, nor urayan ni Kristo, nga ti kinalinteg na, wano ti kinananay, apanagtulog ti amin na pagayatan ti Dios, ket may parangarang iti ili na. Ket sapay kumangarod kakabsat kinigagayem, iti daytoy 2024, ket ti aim tayo, ket mananay, iti kapanunutan, iti puso, ken iti estilo, iti panagbiag tayo. Nga mangi parangarang, nga datayo ket agur-uray agsagsagana, ken datayo ket trabahador ni Kristo, para iti panakaawat tayo iti gungguna nga biag nagnanayon inton umay isuna iti may kadwa. Sumar kakabsat, nagdengdengeg, awising kay tumanin, iti sumaruno. Tamakita tayo iti panawen na pagbibiyagan tayo. When, sanin nga, mayabong kadagiti mata tayo kakabsat. Iti mapaspasama, iti lubong. Makita tayo no kasano anya titignay, dagiti adday tingato. Anya nga rod, kada tayo nga adday ti baba. Sumurot tayo nga ta, gapu iti direksyon iti lubong, uno surutan tayo iti pagayatan, uno ti programa iti Diyos. Ada kada tayo kakabsat, apumili, iti daytoy nga banag. Yung no siya, kunana ni Josue kakabsat, as for me and my house, we will serve the Lord. Kondisyonan niya po Diyos kakabsat itong dalmay sa kada tayo. Nimbag nga, agsapa tayo, ket ti Diyos iti maidaydayaw.
Agtamed tayo nga rod kakabsat, iti panagkararag. Madaydayaw nga umami ken Diyos mi anay langitan, maminsan pa'y. Sublime ti panagyaman dayo kada kayo Diyos. Gapu iti dayto yung oportunidad uno pribilehyo. Apatuloy nga panangiparangarang dagiti sa ama nga mangiturong kada kami. Iti kinananay, iti salunat ken panakaisalakan. Uwen ama, bendisyon nga rod amin nga nakangeg. Iti dayto nga programam. Kastamet apo dayto istasyon nga aramatem pay. Ken dagiti amin nga anak mo ngagserserbi para iti panakalepas ti trabahom di tirabaw iti dagaam. Kawesan na kami apo ti kinalinteg ni Kristo. Ti kinananay panagtulnog kadagiti amin na bilbilin mo. Tapno daytoy kat may parangarang iti sangalubungan nga dagayam makasurot iti linteg mo ama to the glory of your name. Sublime ti panagyaman dayo kada kayo ket patsen niyo Dios. Ngay nawat na kami binendisyonan na kami ket patuloy apapapigsain kang ronanaw Dios. Patsen mingat ti maudi nga tudo ti Espiritu Santo ket ison apo iti may bukbukbuk iti daytoy nga lubong para ti panakalepas ti trabaho mo. Dagiti apo ti pakpakasyo mi pagyamanen mi unay ken ka o Dios. Gapu iti napateganagan ni Jesu-Kristo nga po mi ken mangisalakan. Amen. God bless all po. See you again next Sunday. Silaw ti nasipngit nga dalan, ti met nga umawan, puso ket maisurwan. Toy galad isukumat masukatan, mangikari jay langit nga pagarian. Timek nga umawawag itilet ang alilaw kanya ket wayaan. Pagayatan iti Dios ket maawatan, ti Biblia ket maibyagan. Timek nga umawan, puso ket maisurwan. Toy galad isukumat masukatan, mangikari jay langit nga pagarian.